Hello, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ob peb hnub no ces lub caij ntuj no los ze zuj zus lawm na yom, ces kuj hnav tsho paj lawm xwb los nej txhob xav li cas, rau qhov tias kuv kuj tau muab tus phooj ywg Tsib Xeem Yaj ntsis kiv video coj los mus tso rau hauv YouTube na yom. Ces cov nyob lub chaw twg los kuj muaj na yom, lawv kuj saib saib thiab lawv kuj nug rau kuv tias, yog li ntawd kuv sim tso tus hluas nkauj uas tus Tsib Xeem Yaj ntawd nws tau tham ntawd saib nws zoo nkauj npaum li cas thiab tso nws tus poj niam rau hauv YouTube saib nws tus poj niam zoo nkauj npaum li cas thiab ua cas nws ho mus tham lwm tus es nws ho tsis nyiam nws tus poj niam yom. Ces kuv kuj xav tias kuv tus phooj ywg Tsib no nws twb tu tu siab thiab nws twb tau tso peb sawv daws tseg lawm ces kuv kav liam tsis txhob muab tham no, tab sis nej ib txhia los kuj nug nug txog ces kuv lam muab me ntsis duab rau saum no na yom. Nyob li ntawm uas phooj ywg Tsib Xeem Yaj tus poj niam tiag tiag uas nws xub xub yuav es nim no muaj ob tug me nyuam na yom, ces kuj yog peb cov muam nkauj Hmoob Thoj thiab xwb, tab sis kuv los kuj paub tias nws tab tom nyuaj nyuaj siab, kuv kuj thov tsis tau nws cov duab coj los tso saum no, tab sis nws kuj tsis yog hais tias peb tias yuav phem los kuj tsis phem thiab yom, yuav zoo nkauj los kuj tsis zoo thiab. Peb Hmoob ces kuj zoo ib yam li peb Hmoob thiab xwb, koj zoo xim kuv, kuv zoo xim koj xwb, tsis muaj qhov phem phem thiab qhov zoo zoo, tsuas yog tias peb nyob tau ua neej xwb ces yeej zoo ib yam ntawd xwb yom. Ho kuv yuav thov tus muam uas nws tau hais tias yog nws yog npawg Tsib tus hluas nkauj uas nws tau tso peb sawv daws tseg na yom, nws tham nws tsis tau yuav ntawd ib qho duab rau nej sawv daws tau saib ntawm no na yom. Es duab ntawm no yog kuv kuj yog tias kuv muaj ib cov kwv na yom, lawv ua movie ua si ces lawv kuj tau thaij txog tus hluas nkauj los yog tus muam ntawm no thiab, xws li tias yog npawg Tsib tus hluas nkauj na yom, tus hlub na yom, ces uas nws tsis tau yuav nws thiaj li tau tso peb sawv daws tseg, ces kuv kuj muab tso ntawm uas nej sawv daws pom no. Ces nws zoo li no, hais tias yog peb Hmoob ces kuv tias zoo zoo nkauj ces nws kuj tsis zoo npaum li twg thiab, tiam sis tias yog nws phem phem no ces kuj tsis phem npaum li twg thiab. Peb xav tias yog peb Hmoob thiab ces peb yeej siv tau siv nyo thiab na yom, tab sis txawm li cas los xij tsis yog hais tias kuv ncaj qha na yom, tus muam no no yom, ces kuv kuj xav tias kuv yuav tsis muab koj daim duab coj los tso ntawm no, tab sis kuv xav tias muab cov niam txiv kwv tij neej tsa los kuj tuaj nug nug thiab, tab sis kuj tsis yog txhais tau tias koj yuav phem es koj tham lawv tus txiv, kuj tsis tau txhais tau tias yog lawv phem es lawv ho tuaj tham koj es lawv tsis hlub lawv tus poj niam. Qhov no mas kuv kuj tsis paub tau tias nej txoj kev hlub yog mus zoo li cas, tab sis lawv kuj nug ces kuv muab tham li no thiab. Peb ua neej tib nyob yom, txawm tias kuv muaj poj niam lawm es thaum kuv muaj ib txoj kev hlub nrog rau lwm tus lawm, es thaum kuv txoj kev hlub no nws loj dhau lawm, ces tej zaum tus hluas nkauj uas kuv tham no nws yuav tseg tsis tau kuv, kuv los yuav tseg tsis tau nws thiab, ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj na yom. Es kuj yog tias muab piv txwv rau phooj ywg Tsib Xeem Yaj thiab tus muam ntawm no no ces kuj zoo ib yam li ntawd. Tsis paub tias xyov nej xav li cas xwb, kuv mas nyob li ntawm kuv tus kheej na yom, ces kuv kuj muaj poj niam me nyuam tag lawm thiab, ces kuv kuj tsis xav txog txoj kev tias yuav mus hlub tus ub tus no es yuav muab hlub ceev ceev na yom, es muab nyiam ceev ceev es thaum uas koj twb muaj poj niam me nyuam tag lawm es koj muab lawv nyiam rau koj nruab siab es koj tsis hlub koj tus poj niam no mas nws yog ib qho nyuaj heev rau ntawm yus. Tus neeg uas yus yuav tau ntawd mas nws yog ib tug tib neeg uas yus xaiv tau ntawm yus tus kheej los yog yus lub neej lawm, mas tus yus hlub tshaj plaws mas yog yus tus poj niam thiab nrog rau yus cov me tub me nyuam. Peb ua txiv neej nyob na yom, raws li nej hais tias twb muaj poj niam tag tseem tham hluas nkauj, kuv yog ib tug txiv neej yawg thiab kuv yeej teb rau nej tias tsis yog cem nej os, kuv teb ncaj ncaj thiab yog txoj kev txoj cai xwb. Es yog koj twb muaj poj niam lawm es koj tsis tham hluas nkauj mas txiv neej yawg mas kuv hais rau nej tias 100 tus txiv neej yawg mas tej zaum tsuas muaj ib tug nrog rau ob tug tsis txawj tham hluas nkauj xwb. Tab sis qhov tham hluas nkauj no mas peb muaj ntau ntau qhov na yom, ntau ntau hom. Ib qhov no mas yog koj tham coj los ua tsov daj tsov luag, coj los ua kev lom zem rau ntawm koj lub caij lub nyoog xwb, es tsuas yog tias yog hu xov tooj ua si lauj, los yog hais tias yog koj sib ntsib tom tej kev los yog mus haus dej haus cawv na yom, es sib ntsib es koj tham ib los pem rau kuv, kuv tham ob peb los pem rau koj, ces qhov no yog peb tham pem ua si. Ho tsis yog hais tias yog peb yuav tham nyiam no yom. Ces yog yam uas hais tias peb tham nyiam, tham kom yuav thiab tham kom tau ua niam yau no mas qhov no kuj yog qhov nyuaj rau ntawm kuv tus kheej kiag. Kuv loj hlob thiab muaj poj niam laus li no tab sis kuv kuj tsis tau muaj ib qho teeb meem hais tias yuav mus tham hluas nkauj es yuav ua teeb meem rau poj niam, los yog yuav muab yus tus niam tsev saib tsis muaj nuj nqis es yus mus tham lwm tus es yuav txeem kom yus yuav tau no mas qhov no mas tsis tau muaj, tab sis tom ntej tom qab no yus tsis paub os. Tab sis raws li muaj ib cov phooj ywg ces zoo yog tus phooj ywg Tsib Yaj no ces kuj txhais tau tias nws tsis yog hais tias nws yuav tsis nyiam nws tus poj niam os yom, nws yeej nyiam thiab yeej hlub nws tus poj niam thiab cov me nyuam kawg, tab sis thaum uas raug ib tug dab vwm es vwm rau nws tus sab nraud lawm, ces lub sij hawm thaum no ces koj yuav tsum npaj neeb npaj yaig coj los mus kho. Ho yog cov uas ntseeg Vajtswv no ces yuav mus thov Tswv coj los mus pab los xwb tias yuav ua txhua tsav txhua yam nrhiav txiv qhuav pob zeb pob ntoo coj los mus pov fwb pov yawm rau mas thiaj li yog ib qho zoo. Tab sis raws li nej cov uas tsis paub tias nej nyob rau lub teb chaws twg kuv kuj tsis paub txog tias peb txoj kev txoj cai los yog txoj kev ua niam txiv zoo li cas, tab sis mas kuj muaj piv txwv tias muaj 10 feem na yom, 10 feem ces yuav tsum muaj hais tias tsib feem mas nws yog ib co txiv neej uas nws nyiam tham hluas nkauj thiab nws tsis tab cuab vij zeej rau hauv nws lub tsev. No tsis yog cem peb cov txiv neej tab sis kuv yeej hais ncaj qha li ntawd. Ho tej zaum yuav muaj tsib feem uas nws txawj ua nws lub neej thiab txawj kho nws lub neej, tu me tub me nyuam nyob rau vaj tsev, khwv noj khwv haus nrog rau nws poj niam. Tsuas yog tias txoj kev yus mus muaj phooj ywg coob coob na, peb yog ib co txiv neej yawg mas ua li cas los peb yeej yuav tsum muaj phooj ywg coob thiab peb yuav tsum muaj txoj kev uas mus sib tsham mus los los yog tias mus noj haus. Qhov no mas yog ib tug txiv neej yawg kuv hais tseeb hlo tias peb yuav tseg tsis tau. Tab sis txoj kev tias yuav mus tham hluas nkauj, mus tham poj laib los yog tias tej hluas nkauj uas nyob rau qhov twg es koj yog niaj hnub mus tham hu xov tooj pob ntseg no mas, yog ib tug txiv neej mas peb tseg txoj kev uas yuav mus tham hluas nkauj thiab. Es yog tias peb yog ib co txiv neej no yog es peb mus tham hluas nkauj es peb mus tham tau, es yog peb muaj cuab yig lawm peb mus tham tau. Es raws li nej cov uas txiv neej ib yam kuv thiab kuv xav yom, kuv kuj xav txog hais tias ntawm tus phooj ywg Tsib Yaj no mas nws kuj tau tso peb sawv daws tseg tab sis raws li nws txoj kev uas nws ua no mas kuv kuj pom tau tias kuv kuj tsis nrog nws ib tog thiab los kuv kuj xav tias yog nws kuj ua yuam kev na yom, vim tias nws tus poj niam kuj yog peb ib cov nkauj muam Hmoob xeem Thoj thiab ces kuv kuj paub hais tias nws lub neej txoj kev hlub nws muab tsis tas rau nws tus poj niam thiab nws tus poj niam nws yog ib tug uas muaj kev nyuaj siab thiab kev tu siab. Tam sim no nws twb ua ib yam yuam kev tias nws mus tham hluas nkauj tab sis nws twb muab nws txoj sia txov lawm ces txoj kev txom nyem ces tam sim no ces nws tus poj niam thiab cov me nyuam tau, ho thaum uas nws mus tham hluas nkauj ces nws tus poj niam tau txoj kev nyuaj siab thiab kev tu siab. Yog li no peb yog ib tug txiv neej es peb tus poj niam ho mus tham lwm tus sab nraud, yog li ntawd nej puas tu siab thiab nej puas paub mob siab? Tej zaum ntshe peb yuav ua tsis tau npaum li lawv cov ua peb. Yog li no hnub no nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, kuv kuj xav tawm hais tias peb ua neej nyob ces nyob rau xab maim tam sim no los yog lub tiam tam sim no yom, ces txoj kev mus kawm ntaub kawm ntawv ces peb kawm sib txij sib luag na, poj niam thiab txiv neej ces peb tso mus kawm sib txij sib luag. Yog tias koj nkees kawm es koj tsis xav kawm lawm no ces koj so tsis muaj tus hais koj. Ho yog tias koj tsis kawm no los yog koj rau siab kawm no los yog txawm tias ib tug poj niam los yog ib tug ntxhais los nws yeej muaj peev xwm kawm tau, ho ib tug txiv neej txawm tsis kawm los nws yeej muaj peev xwm so tau. Zoo li nim no peb cov poj niam thiab txiv neej yeej muaj faj huam sib luag, es koj mus qhov twg los koj yeej ua tau ib tug niam tsev khov kho mus, kuv ib tug txiv neej los kuv ib tug txiv tsev khov kho mus, tsis tau txhais tau tias koj tau mus es kuv tsis tau mus, los yog kuv ib tug txiv neej kuv muaj cai mus koj tsis muaj cai mus, qhov no mas peb tsis ua li yav thaum lawm, peb ua kom sib txij sib luag. Tab sis nyob li ntawm txoj kev hlub ntawm yus cuab yim neej mas yuav yog nej ob leeg tuav khov kho, hais tias koj tus txiv los nrog koj tuav, koj tus niam tsev los yog nrog koj tuav, tej me tub me nyuam los nej yuav tsum tau sib hlub sib pab. Es yog li no kuv kuj tau muab ib qho duab ntawm no coj los tso rau ntawm no nej sawv daws tau saib lawm, tiam sis kuv ho thov zam lub txim rau kuv txog ntawm tus muam ntawm no thiab, vim tias kuv kuj muaj ib co niam txiv kwv tij neej tsa kuj tau nug txog ces kuv thiaj li tau muab coj los tso ntawm no lawm. Ho ib qho los kuv muab tham li no kuj tsis txhais tau tias kuv yuav muab kuv tus phooj ywg uas npawg Tsib Xwm Yaj ntawd nws cem ua dog ua dig, tab sis kuv tsuas yog muab tham coj los qhia rau tej me tub me nyuam tej kwv yau tom qab no lawv muaj txoj kev kawm. Es yus muaj cuab muaj yig tas lawm no ces yus tseg txoj kev mus tham hluas nkauj thiab txoj kev mus tham luag tej ntxhais. Yog tias koj tau yuav lawm no ces koj yuav ua lub neej tsaus ntuj nti, niam hlob niam yau ces yuav tsaus ntuj nti. Ho yog koj tsis tau yuav no ces yog ua ib txoj kev hlub kev nco. Yog tias koj ua tsis tau ces yuav muaj tej teeb meem tshwm sim zoo ib yam tus npawg Tsib Xwm Yaj no. Es thov kom peb cov tub ntxhais hluas sawv daws ho muab coj los ua ib qho tshwj xeeb es kom peb sawv daws tseg txiv xob los mus ua tej kev zoo li no lawm. Es ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm uas nej tseem mus los koom nrog kuv thiab, vam thiab cia siab tias nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.